Lisa Gwilym! Cyn gyflwynydd 15, fyd. Croeso nôl ato ni. Nes ti gofio sy'n y mama? Do. Yeah? Wel, mae mam yn dod draw pnaw yma, a mae mam Llyr yn dod hefyd. A mae Llyr yn mynd i goginio cynio dy syl i ni gyd. A yeah. Gawn ni ddiwrnod bach hyfryd efo'r mama. Ydy'n gwylio? Ydy, ella. Ydy, ella. Felly, hae Ceinwen, hae Bet. Edrych ma'n i weld chi wedyn. Nes ti sôn am Llyr? Ie. Yeah. Fyna? Ie. Yeah. Newyddion? Os yna newyddion? Ella. Llongyfarchiadau, Lisa Gwilym ag i Llyr, achos mi ydych chi wedi? Wel, da ni'n priodi mis Mai. Hei! Chi wedi dyweddio? Do, ond dos na modri. Nagos? Na. Llyr? Ie. Yeah. Llyr. Dim ti, nid ti yw'r unig gwestai yn ddiweddar sydd wedi dyweddio cyn dod ar 15. Reid. Gwylio hwn. Mae pryd o fynd y gared i chdi brodi chdi ta? Neithiwr! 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 Nes i gerdded mewn i'r lolfa ac oedd yna ganwyllian bob man. Ia, ac oedd yna music ac oedd yna champagne. Nicky John fyna, o sgorio. Cerddoriaeth, blodau, champagne, rhamant. Na! Na, pam? Beth ddigwyddodd? Sut ddigwyddodd yr holl beth? Nath ni jyst penderfynu, man a man i brodi. Gadewch ni gael parti a dyna sy'n digwydd. Pwy wedodd yn gyntaf? Dwi'n siwr. Na? Nath ni jyst penderfynu ymysg yn gilydd. Do'n am byd rhamantus fel yna. Dim byd. A pryd ych chi'n priodi? Mae'n iawn. Mae'n chyd i gyd i siomi fyrwm. Na, mae'n gret, mae'n gret. Dyn ni'n caru'n gilydd, dyn ni'n mynd i brodi, a gawn ni uffer o barti mawr, a gwyl o'n gres. Pob look y diwy gyda hap ysgol rannu feddwl, felly mae rhywbeth gwych o'n chedda. Ond chi'n chwilio am di fyd? Ydyn. Ie? Pam ti'n ffeindio ni mi? Wel, ymchwilwyr un y bim wedi. Wel, dw. Neu di lygo'r ti yma mae'n awr. Mae hwn ar gael. Dyma plas Rhianfa, ym Mhorthaethwy, ac mae hwn ar werth 5,000 o bunnoedd yn llain a 3,000,000 o bunnoedd. Felly, cwrt pimp o ochr, pildrod fyna i Llyr, falle chwarae. Ballroom i chi wneud bach strictly cymdansyn. Llyfrgell, gormod o ystafelloedd i enwi fyna. Felly, ie. Yeah, bach yn fach ydi o, Rhyds. Right, okay, nawr ni'n fynd nôl, nawr ni'n chwilio am un arall, ie. Yeah. O'n i wedi gobeithio os ych chi wedi cael ein 10 miliwn i ni. Allwn ni chwilio, allwn ni chwilio. Felly, okay, ddai nôl wrthnos nesaf i weld beth ych chi di. 10 miliwn. Dyna'r hyn o bryd, okay. Felly, dyna ni, ie. Haf ar y ffordd, yeah. Roedd hi cyn yr haf, ie? Yeah? Yeah. Ond haf ar y ffordd ar ran gwyliau cerddorol, bod yn DJ, ti'n ma'n gret yn di. Ydy, yn sicr, mae'n rhywbeth ti wastad yn edrych ymlaen, so, pan mae'r gwanwyn yn dod, ti'n gwybod bod yna wyliau cerddorol ar y gorwel fel yeah. Tai. A wedyn, pan wrth nesaf hefyd, mae yna gig yn ôl gellau i godi arian tuag at y sesiwn fawr. Felly, creu si bysedd, os nhw'n llwyddo i godi digon arian, efallai fydden ni nôl yn ôl gellau mis Gorffennaf, achos dod y sesiwn fawr ddim llynedd. Yeah. A wrth gwrs, mae'n ti steddfod o bob dim. Stevie Wonder yn Glastonbury blwyddyn yma, Rhyds. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i weid o Stevie Wonder yn dod gellau. Os yna'n gret, fysa. Waw. Mae'n Glastonbury ydy. Ydy. Felly, gobeithio allai gael rhyw antur fach yn fferm Pilton. A ti wedi gweithio yn y feinol yn y Gorffennol? Do. Nes i gyflwyno yn y feinol gyda ti. Do, do. A ti'n gweithio'r BBC nawr? Ydw. Gobeithio gaeth y cynna am ddim i'r big weekend. Ie. Ti wedi clywed unrhyw si am bwysig mynd i fod nawr, gwbl? Na, oedd Bibi Aled yn siarad efo Jenny Lane wrth y diwethaf yma, a dyn nhw'n dweud yn byd, dyn nhw ddim yn datgelu unrhyw fath wybodaeth dim hyd yn oed i bobl y BBC, felly dwi sori, ddim yn gwybod... Fi di clywed si, ta'r lost profit yn mynd i fod un o'r bandiau fyna, ond sa ti'n gweld rhywun arall o Gymru yna, o'r sy'n o Gymraeg? Dwi yn meddwl bod rhywun fel racehorses yn heddi lle yna, dwi yn meddwl sy'n greu cael lot o'n bandiau gorau ni. Ar lwyfan y penwthnos mawr. Falle bydde di ar mis mail fyna, falle. Falle, ddim yn y penwthnos mawr, ond bydde ti ddim yn gallu mynd achos bydd Llyr ddim yn y tu i rhywle... Exotic. Romantic, ie. Dwi'n gwybod? Wel, ni wedi ffindo anreg i ti, gan bod ti'n priodi. Yn y bocs enfawr yna, felly cer amdani. Be di hwn, y 30 miliwn? Ie, yr allweddi. Fi! Gen i weld. Be sydd ydy ti? Waw, ti'n gwestiwn llawn polystyrin. Waw, iechyd y diogelwch. Diolch yn fawr yn y pum. I bawb sy'n mynd i'r priodas, pidwch prynu toaster, ac mae un dyn nhw yn llawn pethau peryglis. Diolch yn fawr. Am y tro yr hyfryd, Lisa Gwilym.